hí siú esil. Bhí luchaid mhór ar an líg nuair a hensiú dúin go tú techt an seo, leis an nád scal ús a go neasclú. Bhí luchaid ar leith ar an mhain nuair a thulam an scíal ná níacha mé dhéú. Tá mé géiste leis an aine mémún de bhléire a hanig cefne gom. Is minic a thulam mé mhaite héin agus dúin eile tráchtárt. Agus a somíúar a hanig mé de facta ar a féfar. Ach mar a dúirt mé. Níacha mé le mo thuúla cin riathú. Agus bhí mé a bhaach go mór le deiceil. Mar sin dé, bhí mo héid luchaid arm, nuair a thulam mé go tú techt an seo a go héin go speisialta. Aspa go híl me go mu sé dána ar agumsa, facail na fáilte ar an láthir. Gur ar mar ransa acu, lóirtar san nuail an seo, agus fearú na fáilte a tharabh go gaí dói. A sin mar hála, gus ní cheithli mé, is maith mar hála, ná tá brád is cem seáram is an nánar agus an frehlein. Tá mu de lícinn seo inta brádúil as an hálaiste bhré ús ágain. Agus siglo mo dhealstan in isteid, go néanaí muid ar an híl mór, le tarú agus tarfa, a bhainte san neluint, a tá inis a chur ar fáildú. Agus tás ágain, gur sin an buíthas is bhar a heitne a sláatsa. Tá muíthas tiltte go mór agad a híisi. Agus tá luchaid agus brád armsa, an buíthe sin a tharigh an tid, ar mo hon héin, ar son mo thógáiltaí, agus ar son bhainte na gailteachta seo líg. Beir bhuain mar sin a híisi uasail, ar muíthas ó ghrí agus ar mánacht, agus gíimiid raith agus blé, ar de húil agus ar de húr ar son ar díre, go cean fadan le.